Агәаԥхарра ҳәа хьӡыс измоу ари акциа сынтәа хышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи хықәкы хадас иамоуп ҳтәылаҿы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа амаҭәаԥхақәа рзеизгара. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵарадырра аусбарҭа адҵа ҟаҵара инақәыршәаны, абжьаратә ҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿгьы еиҿкаауп амаҭәаԥхақәа реизгаразы аусмҩаԥгатәқәа. В этом году мы Сынтәа ари акциа иамҽханакит ашколқәеи аҳәынҭқарратә университети, урҭ рҟны ауп амаҭәаԥхақәа реиҳарак ахьеизырго. Ҳволонтиорцәа цаны уаантәи амаҭәақәа ааргоит. Еиҿҳарԥшуаз рҵыԥх хаҭала амаҭәақәа аазгоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳазҭгьы, сынтәа аҵараиурҭақәа рахь ауп амаҭәақәа реиҳарак ахьнарго. Агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аԥҵара 13 рзы ихацыркыз ари акциа иақәҿызҭыз ауааԥсыра амаҭәаԥхақәа шеизырго аҳҭнықалақь аҿеиԥш, ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы. Еизго амаҭәаԥхақәа дара асиа иҭагаланы ирымоу ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ирзыршоит. Уи азы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аиҿкаара аофис ахь инеины аӡын зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәаԥхақәеи ашьаҵатәи ргоит. Урҭ ирҳәоит ас еиԥш иҟоу акциа дара рзы ишыцхыраагӡа дуу. Ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, абра Кьараз аҟнытәи ахәыҷқәа амаҭәақәа рзаҳго. Амаҭәақәа, ашьаҵатәы, аԥхақәа рызегьы ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳго. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ацхырааҩцәа Кьаразаа. Хҩык ахәыҷқәа сымоуп, схаҵа динвалидуп. Иногда сара ахәыҷқәа амаҭәа рзаамхәо ыҟоуп, ирҭаху сыҟамҵо ыҟоуп. Абрантәи ацхыраара ҳауеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит, абра аус зуа. Иазгәаҭатәуп агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго акциа иабзоураны уажәнатә 80 ҭаацәара инарзынаԥшуа амаҭәаԥхақәа шырзыршахьоу. Агәаԥхарра захьӡу акциа мҩаԥыслоит абҵарамза 26-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.